spanduk. Nan lôn bak spanduk. You go, go lalu kuliah. Hah? Alhamdulillah, ka neupeurumpok lé Allah, lôn tuan ngon droeneuh di dayah meutuah nyang berbahagia nyan. Di ateueh ikatan mulia, yaitu Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe takheun Maulid di Aceh, paling trép, mulai daripada Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, sampai Syakban. Mulai phon di Sujid, Imlasah, Hidayah, babah rumoh sikula, Maulid beureukat. Malam nyoe hana lé Maulid bak rumoh sikula karena bakal ka corona kan. Ka corona, meusti lagèe beureukat-beureukat dan Allah nyoe hana lé corona, corona ka habéh. Habéh karab habéh neubi Allah. Dan teuka habéh tangguang bak Allah, corona beuhabéh, BLT lancar. Ha? Mata bi BLT nyoe? Mata? Ha, bi BLT. Mata bi lagi cit BLT? Mata. Tapi nyang BLT nyoe, hai bi nyang hana vaksin kan? Mau pakai belum, Mi? Ha. Tameudoa bak Allah, BLT beu ibi, corona beu habéh. Min neupeupah lagèe bungong mata nyan, nyak pih rukok aju keuh. Itu kana teuga. Kayu putih. Putih. Lôn teh pun asu undang. Ya. Jadi, alhamdulillah, tanyoe neubi lé Allah. Eko neupeubuet keu bacut, bunoe ka paih lé, pakon nyoe ka hana paih lé. Eko neupeubuet keu bacut. Alhamdulillah, tanyoe neubi lé Allah. Kadang-kadang lam udép nyoe mi sesuai dengan peue nyang tameudoa bak Allah. Kadang-kadang lam udép nyoe hana sesuai dengan peue nyang tameudoa bak Allah, neubi nyoe saba dan syukur. Tanyoe bandum-bandum tanyoe nyang ka na nyoe, tanyoe tameudoa neuk beumeutuah, beumalem, beukaya kan. Maka jih ureueng Aceh bandum, tiep ilakèe di lé aneuk geuh, geupeugah bak aneuk geuh nyoe beumeutuah, beumalem, beukaya keuh. Biarpun jih kaya beuet. Kadang-kadang dari lakèe ini dia kerja wan Aceh takheun bak aneuk teuh beumeutuah, beumalem, beukaya, baru beurangkat kan? Karena tujuan udép sebenarnya adalah mencari ridha Allah melalui kebahagiaan dunia akhirat. Bahagia donya le péng, bahagia akhirat le amai. Bahagia donya le péng, bahagia akhirat le amai. Le péng nyan ka lôn peugah beureukat. Péng nyan peureulèe lam donya, tapi kon beurangkapoh, kon dumpeue buet asé tabloe ngon péng. Péng nyan lagèe bulèe geutiek. Le that pih gabuek teuh, hana meutuah neuk pih gli teuh. Ha? Ha, keu péng keu bulèe geutiek jih. Jai that pih gabuek teuh, hana meutuah neuk gli teuh. Itulah péng. Péng peureulèe. Tabloe kitab peureulèe péng. Tajak keudè peureulèe péng. Tabloe lip peureulèe péng. Tabloe jilbab peureulèe péng. Kan? Tapi hana bandum nyan ngon péng, karena ladôm ureueng ngon le péng jiôh ngon Tuhan. Bak geumita péng kadang-kadang jeuet jiôh ngon Allah. Maka jih ureueng ladôm gelap mata di kutika membutuhkan uang banyak. Terjadilah pencurian, terjadilah agen sabu-sabu kan. Agen sabu-sabu, ipeungoh rot laôt, ipeungoh rot bot, jak cok inoe, jak edarkan u Medan, jak edarkan u Banda Aceh, jak edarkan di Langsa, jak edarkan Aceh Timu inoe. Pane nyan bandum digoda oleh sebuah kenikmatan dunia. Makanya, meunyoe salah-salah bak tamita raseuki, raseuki nyan akan menjerumuskanmu kepada lembah hitam. Engkau akan mempertanggungjawabkan di hadapan Tuhan apa yang engkau cari di dunia ini. Hati-hati. Bandum-bandum tanyoe reuncana beumeunjadi aneuk nyang saleh teuntang keuluwarga kan? Watèe tameukeuluwarga reuncana tanyoe beubahagia mandum. Makanya bak papan bunga mandum ituléh. Bak papan bunga mandum teutuléh, "Selamat bahagia antara Yanti dan Hendra." Betul. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Teutanda toke phon. Ai kirém bungong lé po toke phon saboh. Ka nyan dum. Nyang le-le péng lom, le lom papan bunga. Selamat bahagia antara Yanti dan Hendra. Teutanda toke Amir. Betul, ramé, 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 dum 10 boh geude. Nyang penting hana-hana kirém papan bunga, saboh sagai papan bunga. Selamat bahagia antara Yanti dan Hendra. Teutanda pom bensin karena jih keureuja bensin. Karena keunong bajèe mirah, keunong bude na taloe. Boboh nyoe. Kan? Bude na taloe. Bu, bu, bu. Ha. Bandum-bandum tanyoe reuncana beumeuwah beutatang keuluwarga beubahagia. Rupanya dalam perjalanan hidup Tuhan hana geubri geutanyoe beubahagia. Nyoe saba. Apa keunan teumé? Ha, orang nyoe dah hai. Nyoe kadang salah. Di balik ulèe. Dah. Kadang-kadang tanyoe reuncana tamudép beubahagia. Nyoe hana bahagia neubri Allah saba lam udép nyoe. Tanyoe reuncana tameukeuluwarga beubahagia, beumeunjadi keuluwarga sakinah, mawaddah, warahmah, rupanya saboh namiet ka rabuek. Paké ngon lakoe teuh, dawa ngon lakoe teuh, dak beuteungku that, dawa nyan hanjeuet keupeue-peue. Até ka dawa tanyoe, meunyoe ék tasaba, tasaba, hai tasaba taturi, ateueh seumayang, tanyoe hai nyoe. Man geupeugah lam kitab, meunyoe dawa ka geuyue ateueh seumayang, meunyoe droen teungoh neupaké ngon lakoe, manok geupeubloe man nam boh geupeubloe. Péng geucok ngon lakoe man nam boh manok, ék na ateueh seumayang? Geupeubloe manok lakoe nam boh. Man nam boh geucok péng keu gobnyan. Geupeugah hai teungku balée, nyoe tét-tét beungéh na ateueh seumayang. Ék tateupeue seumayang, kon na, kon teungoh nyan, na teuk kon. Teungoh hom teupanai tateupeue seumayang, nyan tak nyoe, karena nyoe gohlom trok bayan. Saba lam udép, adak pih geucok manok lé lakoe teuh, bék lakée-lakée taleuek. Kon meumanok pih ata lakoe teuh, geugeutanyoe ata lakoe teuh. Geuh lakoe teuh, kon manok geucok kah, kah cok teuh. Kon manok kah, kah cok. Ha. Ci, di kantong. Kah. Ha, meunyoe ka lheueh bèk dua milék nyan, biar rukok-rukok jeuet dia bèk sadam. Hana seudar-seudar lé, lôn cit su geusu nyoe, cit hai tem gét lé. Ilôn su peurtama hai tem, hai tem gét meudeh. Keudua cit hawa ada peugah bak ureueng, keu beudroe hawa hai nyoe. Seudar-seudar ni ka? Ada ku buweue, macam tu haba-haba kuklik lom hasé dia ni. Peudroe ku hana weueh. Nyoe ka putôh ureueng peue hana dong ni. Dah sampai weueh negeri keulô, yang penting etika ku peugah madan penting ka bi hana macam ni klik ada keulô. Na teungku na abu ci hasé beuklik, mesti kusop dan kejap tu meuji rayeuk ini. Kena kan roh klik kan. Ingat keu mak aneuk meuseue lôn sampai apa ni? Daripada geuh nyan mangat tamah seudeukah dah. Dah. Dah, dah, dah. Maka, lôn cit hawa aku. Kan hawa peulai lôn, kira aku. Maka, jadi kadang-kadang lam udép nyoe tanyoe neubi lé Allah hana bahagia, saba. Hana sép bahagia saba neubi lé Allah. Kadang-kadang lam udép nyoe tanyoe kadang-kadang kreueh ureueng inong ngon lakoe, saba. Man peureulèe paké, paké ju sigoe-goe. Hanjeuet iem sabe pih. Paké ju sigoe-goe. Bèk lé-lé dan paké. Bibi na paké, beureureuk. Mandum deungoe lé gob nyang kian paké. Nyoe han dideungoe lé gob, nyoe bubeuet kon paké geun pakat. Ikheun lé gob, raya that paké rumoh nyan, nyan paké, nyan ka sép syarat dan rukon. Meunyoe wit-wit kan paké kheun, pakat. Paké je saban lakoe cas bodi, hana saban kita cas baterai. Ada lakoe, lakoe, lakoe bangai teuh kada. Lakoe, lakoe beuo, péng beuo meuja. Buet dan, tajok péng ka neumé 5.000, keu singoh takubah keu geulong 5.000 ah. Nyang dub lakoe teumpok teuh. Di yatim dah pada meuhat laju, ibi péng hana 30 sibuleuen. Baru sikula, nyoe meutheun. Meutheun nyan, lam doa pun meuninggai, hanjeuet desya teuh. Ata nyang utama nyan treb tau udeb tu. Baca apa-apa. Lakoe, kadang lakoe beuo, lakoe hana péng. Nyoe bèk lakèe-lakèe taleuek. Ka jeuet nyan di lakoe, lakoe hana bahagia cit. Mangkiban pun beutôi-beutôi ju keudéh ju. Lakoe hana bahagia cit. Beutôi-beutôi juga lakoe nyan ka hana peulaén, teuntèe na ilakèe vaksin tajok lakoe nyoe. Ilakèe vaksin ureueng teuh tajok lakoe nyoe. Ada na cirét-cirét teuh tajok, ada na soe peungon. Ada na ijak antu-antu rumoh ilakèe ureueng, tah ureueng teuh tajok lakoe nyoe. Bèk lakèe-lakèe taleuek bak lakoe nyoe. Nyoe nyang muda-muda bèk ka kira wakah meugasam kawén. Bèk ka kira wakah meukawen, jak selfie-selfie mantong, jak duek-duek mantong, jak pajoh ayam, jak pajoh dimsum, ayam penyet, jak pajoh mi nyang tokol. Aneh, ndak yang lo bayangkan sih. Ah, kalau kupeugah wakah, wai. Meukawen nyan adalah prahara antara pertaruhan antara bahagia dan sengsara. Bèk takheun gob ka bloe ka bahagia dan bahagia na. Di gob tem kawén kadang dua boh aneuk hi meutamah lagak aju-aju, di dua boh aneuk ka hi nini peureulèe. Di gob dua boh aneuk ko lagak tem kawén, tari aju-aju jih ka mamak muda, ka tante, ka hi tante-tante. Di tanyoe ka hi puyong-puyong. Dia lakoe dah macam. Lakoe hana buet, lakoe hana péng, lakoe kadang-kadang na hana mugèe dong brok pane péng. Mugèe dong brok, wéh keunoe rata gampông, jak keunoe rata gampông, pane péng nyang na si meurumpok grek, meurumpok sagai seng. Ipah ngon tuha, aji peugah bak lakoe dan peugah ipah ngon lak barang anda muda. Ah, na peuleueh na kipah-kipah ngon nyan. Trok jamé lé geupeugah lé lakoe tanyoe, kroh, kroh, kroh. Di trok jamé peugah, bangéh nyoe. Ai karya lakoe di. Lôn jumok lakoe kan? Bèk, lakèe-lakèe taleuek bak lakoe na deungoe. Nyoe di Aceh paleng le angka perceraian, paleng le lam buleuen baroesa Aceh Pidie, lam buleuen nyoe ka iwoe Aceh laén, teumasok Aceh Timu le that angka perceraian, lakèe taleuek bak lakoe tu. Mana po bang kawén ko galak. Lakèe taleuek bak lakoe, kira lakoe gob bahagia that hana, hai cupo hai. Lakoe Meureudu satu bahagia ngon lakoe Idi cit. Lakoe Pidie satu bahagia ngon lakoe Idi cit. Idéh lakoe peureulèe woe jula-jula cit. Makajih droe-droe ureueng agam lakoe woe jula-jula keu biasa. Idéh ramé cit lakoe woe jula-jula. Bèk peugah, ha? Peugah, lakoe lôn asai ka jula-jula ka hana geuwoe, papoh lhèe baru geuwoe. Ada lakoe idéh saban cit, hana woe ban cit, seulama ka na droe inoe. Lakoe pane duek-duek bak keudè kupi deh, kai peugah ihôi toke madi keudè-keudè, ihôi toke am keudè-keudè, ihôi toke pon keudè, padahai pon toke sudah teupeu watèe. Padahai geuduek keudroe bak lampu jih, gamèn HP keudroe, gamèn game keudroe geuh, gamèn peue-peue barang kampung keudroe geuh. Woe, papoh lhèe, papoh dua woe, kurang ka mabök teuh, teuh teubuka pintoe. Ureueng ka buka pintoe, geukeunong corona. Hana buka lakoe teuh. Teuh teubuka, dige teuh. Péng sikatan, pane na péng. Nyang geujak mantong péng, péng, péng bak teuh 10.000 kadang. Teuh tahu lah apa lalu lah lambek hana péng, ranoe HP sagai. Ranoe cah. Ranoe handset. Mé péng 10.000. Dua bak keudè deh bah. Poh teh deungon panai saboh. Eh? Peugah bak toke lom. Na rukok makenum nyang teubuka ka? Teh wabak. Merdeka nanggroe-nanggroe mantong bloe rukok wabak. Wabak makenum duek teuga malam di sinan. Nyang keujeuet pane na lôn keuluwarga lôn nyoe ka raya ulèe keu badan. Lagèe bacé lam seumén. Oh, na lom. Hana. Jadi gob lagèe nyoe cit lakoe, aju po hai. Bèk neukira lakoe gob bahagia that hana. Lakoe gob saban lagèe lakoe nyoe cit. Jadi nyang kana lakoe pertahankan suamimu. Nyang hana-hana lakoe bèk weueh. Saba keubiet lé Tuhan, kalon na jodoh. Nyang ka hana-hana tem jodoh bèk weueh, bèk poh droe, bèk bangai. Nyang ka hana jadeh kawén ka poh droe, ka gantung diri, ka peugah putus asa, diputuskan oleh seorang kekasih hati, pujaan hati. Uleh surat-surat wasiat lom peugah, "Alah, maafkan mamak, maafkan saya, mamak, saya terpaksa melakukan ini demi membahagiakan si Hendra." Hendra. Ka poh droe, ka bangai hai. Nyoe dayah, geupeurunoe agama bèk roh tapoh droe, teuka hana jodoh meukawen, keunoe kajak kaya beuet. Dan kajak keu kapreh lé siat lé, dan trok umu 40 roh meukawen. Sampai umu 20 hana meukawen ka poh droe. Teuka trok umu 40 ka peugah babah bidini hana jodoh. Mijang, cepo lolong tu. Ai, picai deh. Mana jodoh ka kapu empu ka kita dua juga. Teuka meukawen hana bahagia bèk weueh. Teuka meukawen teuka hana seunang bèk weueh. Ureueng agam teuka meukawen kreueh bangkeung bak likot bèk digém. Duek bubrak u seudang bacut ya kreueh bangkeung. Ai peugah kreueh bangkeung bak likot juga. Geuduek bubrak u seudang bacut. Hana minyeuk bangkeue. Ya kan? Ya. Ureueng jameun galak, kan ni kan balik. Lagèe nyoe beutôi ka digé deungon padé cupong. Nyang digé deungon lagèe nyoe tanyoe meukawen dua, tanyoe ka dicap oleh inong keudua nyan dicap sebagai pelakor, kan? Ini sangat menyakitkan. Ini harus kita hapus bersama. Ya, ya. Itu hanjeuet nyoe. Hanjeuet nyoe inong keudua nyang cap pelakor. Pelakor itu adalah label jahiliyah. Mak lôn, ayah lôn, mak droen, ayah droen, babah leumpong kawén kan? Na ladôm kan, tapi hana pelakor mak muda kan? Nyoe lagèe nyoe ka ikheun ka taneuk kawén saboh teuk ka ipeugah hai inong muda jih pelakor, ki pelakor. Perebut laki orang. Neukheun droe-droe nyang inong keudua gob, apa gua pelakor? Gua ndak pelakor. Kau yang pelakor. Jatah Tuhan dikasih jodoh untukku. Kau rebut duluan. Ah, guna cara tu. Jijik inong keudua. Neukheun bak inong phon, jatah nyoe geukirém lakoe lé Tuhan keu kèe, hai bangai hai, awak ka teugong keu kah. Cok kujok pulang. Ni ada pelakor-pelakor. Tengok agam beuseumangat bang kawin dua, na deungoe? Iya, ya. Nyang kago-kago. Nyang hana sanggob, saboh mantong, saboh mantong ka geunteng tu. Ureueng inong kok keujam-keujam, ah, neugera peue. Nyang jan teuka woe rumoh geubaca khutubah, siuroe suntok ka beda raja. Geubaca khutubah, siuroe suntok, sijeuem-jeuem ka beda raja. Aneuk mama tuka. Ha? Ha, ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong, berapa ni? Ada ureueng inong, habis dah rentit ibu. Kenapa ya? Ureueng inong lah, ureueng inong, memang kai hak droe ureueng inong, ah. Teuka agam saba, teuka baca khutubah lé ureueng inong, ih, mantong anjing ureueng teupue. Eh, mantong seungap. Anjing pepet. Karena nyoe pet ipeh tu. Bukan rahasia tu. Anjing pepet. Anjing keu lagu, anu, seulaweuet anjing. Bèk teungoh khutubah baca ureueng inong ka ada peugah nyoe. Man ba'da air inan yang patah. Tak kena guna tu. Yang maju, kan? Dua orang, bila peureulèe weueh, weueh dah teuh khutubah lé ureueng inong, dah kuat dah tahu dia kata, dah tu ureueng inong bèk, pih lagèe nyoe dah nyalu. Sayang, geulôn meujut. Ha weueh ka bunoe, dah hana sayang geulôn. Ipung cuak baju deh. Tak sayang ureueng inong nyoe. Dalam keadaan singoh hale, dia singoh gendong dalam. Ah. Kadang-kadang saya ureueng kawin umi hana bahagia, saba. Lakoe tanyoe hana saban kaya ngon lakoe gob, saba. Adoe tanyoe han jak baroe ban meukawen, tapi ka kaya, ka ék tuan rumoh, ka ék bloe moto, ka ék bloe Honda, ka ék bloe itangai-tangai aneuk jih. Geutanyoe nyang A jih nyang leubeh awai tameukawen ngon lakoe teuh, jangankan peulaén, blang tuan pih han meurumpok. Jangankan blang gob, blang tuan teuh keuneuk cok pula. Rumoh jih ka hana pane rumoh tanyoe, rumoh biasa, kan? Rumoh tireh, rumoh teupudak ngon seupandu. Saba lah udeb. Nyang penting aneuk jak jok keu pesantren. Aneuk, bèk weueh, meunyoe gasien geubri lé Tuhan, ngon gasien nyan kadang-kadang leubeh glah bagah glah uroe akhirat. Ngon gasien nyan kadang-kadang leubeh bagah glah ateueh singoh di Yaumil Mahsyar. Bèk beuseudeh. Nyoe nyang gasien-gasien geubri lé Tuhan. Biasa mantong. Pajoh meunurot ala kadar udeb. Yoh di udeb kota besar. Memang le bukan ureueng kampung inoe. Tapi bak lakoe hana péng oh. Hana na péng lakoe, hana péng bak BLT teuka lakoe. Hana na péng lakoe. Ladôm lapu Honda hase gantong. Kalau buka bak droe lapu Honda ladôm sente bak ulèe. Honda lakoe nyoe hana lapu lé. Nyang na lah sente bak ulèe teuka. Lupa plueng Honda lam kampung, seuseuk lagèe Rossi gitu. Ukuran tinggi gob. Ya, gob, gob. Seuseuk Honda Rossi. Lampu bak ulèe. Ha, kan? Ha, ladôm lakoe nyan. Ladôm lakoe cit hana péng. Sila Honda mantong ka abéh dibalot plastik, ka banyak corona tu. Ha, sila Honda. Han balot bulut dia gitu. Ha, ni na péng. Lakoe cit lakoe tanyoe hana péng. Neuturot ureueng jameun, neuturot mak tanyoe, mak tanyoe ala kadar geupakèk péng, hana geupakèk leubeh-leubeh. Mak tanyoe, mak lôn, mak droe jameun kan luweue dalam mantong ikat meunyoe kan. Oh, nyang dua-dua ya kan? Awak nyoe hai tu, ha. Ini macam mun kata droe Mesir, kan beutôi luweue dalam ikat binéh nyoe saboh, nyoe saboh. Ikat binéh kan. Jadi murah syukri nyoe. Hana boros nyoe. Ai luweue taté ikat binéh kan? Kita karek ikat jurang binéh, ramé lagi ureueng. Jameun beda ngon uroe nyoe. Udeb lé udeb ureueng jameun mantong. Tanyong dak, tanyong jameun. Tanyong jameun kiban ubak lé mak teuh. Hai aneuk. Tanyoe lam udeb nyoe beutapatéh haba teungku, haba ulama kan. Aneuk miet jameun geujak beuet, jak beuet. Aneuk miet jameun geujak ikat, jak beuet, hana itreun-treun di balè. Jak toh lé mak barô itreun kan. Aneuk miet uroe nyoe keu nyan cit tausahakan. Nyoe dayah ka lheueh geupeugah lé Abi. Ka lheueh geupeugah lé Abu Payah Pasi. Abu Payah Pasi beudôh nyang nyoe. Aduh, ka. Le. Ah, beuseumatéh bacut. Abu Payah Pasi tiep thon geujak akan pae jua tu.